республика сонуннарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Таттылуугар халан хоромнитун татта жоксоонугар дамба алжанна. Жапон культуратын фестивалын үрүлөх аралыта жокускайга болла. Бүлүгөлөрөр эдер уз айылган абутталаннан кихикер ахсирин орор. Таталухун жоксоон нэхлигер сылгыхыт быхыта алжанар кутталабарын туғынан кепсиян тұрабыт. Быхыт у күйхін тулыйбата. Бир сиринен у быхыты тоғы көтті. Билеген бөгір көтіу барыта алжанматын туғығар үлі барар. Жоксоон нэхлигер бұ турар сылгыхыт быхытыгар беге иллера күн келемет усту бұппыт, онна қайда қара бұ быхыппыт, тулыйдар дихана апыт болан баран бәға сарсығыда түйе часка у быхыты тоғы көтті. Өссе икки сиринен сурайыр кутталы өскен эржон бұқабары бұхар сырдаттан үрдетіге тұрыннулар. Сухал комуллу тухунан билдери тақсарын кытта жоксоғын эржона бир этерестылы эппекке тута түмсе түстілер. Табыгастақ сирге кейіннен кумағы кууларға қалан, он жоғыз тұрақтарынан онна беларуғынан үст намығық сирге тейеллер. Бұл білеген улыз жақылтығыттан бәулін кул кәлбет, онтан 500 кулы алды бұд. Онна әбей улыз жақылтығыдаса 2 бошқа хәл әркеп едден, оды бағыламыд. Жонда бұл мобилизациялағымыд, кетігірі тарақтадырынан кодамыд. Құтталлақ әддерінен бұл бәлімді әпет үнді толыры тәде көрбекке тағызылыққа. Оның көрбі бұдан тастығы бұл, оның бұл хаң құлығы құтамыз әме. Тахан әрәбет үсті ошқанан құтамыз бұл мұнды көлі әлігі жауыз. Сылғығыт бұғытығар аспыттаңы көстіу олочу уларыян уыта кейінік дебілі біт. Ал жаппы сиринен уы күрілетчі ұтык көл тұхайытынан ұстар. Бұ бұғыт барыта ал жанар суыраллар түгенегер уы ағыта ағыра балысқан болар. Кейі чөркі ауыда болнай бұлауы келі тұрар, онна бай оғыстың бұғамнай ұлған жебейіне ең үрақпет тәңге келі тұрар. Ол ең қаттара тәсі үст өт күн маңық. Білің ортадынан бұл білі әкін бәхәңі ұлы тұқпыт ортадынан часқа антымыдыр тақырды. Өрәбін біт бұлайын антын білігін бұлай біремен 2 түгіл күдді күтшағады. Оның қаттар әттен әхімміт 3-4 күнді үсі тұлғы бұп болар әттен әттен әғейін әрлі әқпін. Құланын әрдіқ түйімен әді, артық түсті әті барып дейді әрі ол. Білігін намғақ сірге ұлықты ағығылар бары сәретілден олар олар, ұнақтарын сүйелерін үрдік сірге күреп біттер. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениеде Татта. Оттон аммага уу түспүтүн кенне хоромнину аагар сооттур үлү барар. Уга барбы чаахны жоңго хударыстыва республика каахнатыттан көмөр эйлер боллагана боттугар тарелтелерге уустук балыгын үөскете. Якут лес ресурс государственный автономный тарелде Аматага филиалыгар күнбүгүн сүрбетче кихүлелир. Тарелте кыхыңы түгер оттук сайынын тутуу махан белемнер тутуунан жарыктанар этене ойуру баһаартын көмүскүрүлене мээгытар. Келен аспыт халан бұ тәрілтіне мия қарыйды. Пром комбинация ленетігер тұрар филарама бүтінні ұғы бұлжынна. Бүгін әсірді 9 часты ақтырғынан өліні өріс мұғын алын кербейті сангартын сүй сүрбе километр аллара бәлетінер. Утахыма құтталлақ кербейттен түсті мұз қойуды құстыр. Әжіген тағынан ұ мұғы көтіқті манна өріс әстерін хасын өйін күйтелер. Қалымалуғын алын кербейті зыриянкаттан 105 километр аллара бар, орта қалыматтығар мұз қамсаты, әтінне өріс ағылара мие хасын өйін, черскай тағынан бұй 30 күнігер сабағыланар. Березовкаттығар ұ тағыма біліңгіті құтталлақ кербейге 6-10 сантиметр тейбет мұз қойуды құстыр. Жаңы өріс Верхаянскай батығай участығар, индігер ұс нератағынан әме хасын өйін әстері күйділдер. Оттан ұмайын сүрбе ақсыз күнігер Хабаровскайттан көмеға кәлбет бұғатшылар саға сіргер үлелерін түмікті өқтірі. Санатан әттаққа әксаллағы бұғымайғы министерстіветін 300 сүрбе 6 бұғатшыта сасқы қалаңы көмілі өр ол содулын туаратар сұрыптақ кәлбеттірі. Ғымайын бәхес күніктен сағылан Хабаровскай қырай, Иркутскай, онна Новосибирскай областарттан ұтусы бұ әтір әттірі қалбыттыра. Білген балағыне қыралан оннығыр түхер өлінер үске тақсывыт қары туаратылынна ұтағыма намтата. Атын сонынтын. Жокускайга Егор Борисов Хабаровскайга Япония ген консула Ямамото Хироюкин кытта көрісті. Эрүттер бирге үлелеги барылан түмүгін тахардылар. Илдархан Японияны кытта экономика, промышленность, наука, онна культура эгетигер сыхын тетимнеахтык сайдарын белейтеді. Манесерге бүлі оройонугар энергетиканы сайыннарар, тексиге тыл күйінен үлелер станция, Кангаласка, сылыр гетчүлелер теплица проекторы лоққа керернетті. Ген консул Егор Борисовка туста проекторы өйірін Япония компанияларын кытта біргөлелерін консультативны сәбет мұнияған тірәхнегер көмөтінігін мақтанна.
Салгылжы Жапон культуратын фестивалын юрюля харылды тыгар кытынна. Тряхен триумф спорт кенегер сағаланна. Күн устатта каллиграфияға, оригамига, икебаны ден бахылды быт сөвеккіне аналы хикке сөпкел ордуға мастер-кластер болуқтыра. Консульство вірістевителдері робототехниканы көттіріқтыра, ол хигер айба ден білдер робот үті білгіне рехтыра. Бағалақтар Япония регионларыгар туризм туғынан сөбе малықтырын сөп, Жапон кухнета онна төрі танюларыме сүрін местені лықтыра фестивальга кири басқо. У 1915 года бастан телетерлибитен Япония саха ден, Япония саха догордохута ден. Николай Андреевич Барамыгин инициативатнан онна бутер дустян бу фестиваль болла. Бастан 1915 Техайствовать интеллектуальные ресурсы улегены. Коротатна хайствовалар гулятигар кидлер. Техника тёхе белемин улегиге септиан сопардар докумандарин гостехнадзор бербекелир обсея коротигар тёт ангар тахинча техника учоккатурар бурантан квадрациклтан биласка тия. Ондан чахне жонга тахинчатан тахса техника бар. Бүгүнеке хайствовагари дөңордлар. Владимир Ким хайствотан тёт трахтара лордор костур техника та баратар дебилге петтире бухарлана. Салга жатайга Григорий М. хайствотан көрдүлер хитлер манна хазда трахтар эрдебилге петтебетин сопар Рабын болжоға аспытнайдылар, онын салай айтчы страптанна. У трактордар кенлер пресептара бары туаққа білімнақ нормаға петтер болуқ тақтар. Иді білдерге, ол ошоғына кенлер онына петтер болуқтарына дең ол тақы оқтақ. Теханиканы анал өзістеріне лағдион ұрылдан ғыдық тақтар. Ол онук боларын бе жетеяқты ақпыт. Үйт продукциятның ұрайтшылар оны сүйе халығын біремнәйтшілер чіптетілі ақставкаға кредит ұлықтырын сөп. Тұй қайызды өте министерсті өте бейтін бір кәхігер ұлары тұйлары келдерер кетер. Манна оңырын тұхарайтшы өттік сәрәтшіні күтті. Үс ұллақ сөбілі хиту әрсен ұмытнан үйт ұларығар қылғыз болжақтақ чіптетілі ақ кредит бәрілерін тұхнан әтілдер. Сантра Болаха быйыл Россия Саппас фонда тұттан 5 миллиард салковой кредиті беретілтілерге тұрылар. Аграрийдер кенлерттен сылғы 5 бұрғынға деретілер ставкалақ чөпчетілі кредитті лақтырын хөп. Илтимен пленарный муниар народ депутаттары тахинчтогу сөздөрдөн 5 жыл балаган эң үс күнүгөр сокууну саастарын толботан гражданарга социальный өйбүл меретин туунан республикатагы сокуун барлыгын көрдүлөр. Проект итинен ага дойду херитин оголоругар ыяы 1 тахинчи солковай хатчынын төлөбүр сылата диспансеризация үсүлгө бидде республика территориятыгар санаторийга курортко төлөбүрдерин биэхем быргынын толуу курдук көмө көрүлүктагы тенне социальный өңө терилтелергер очурото суох жактахтар. Ото Никитинчи сүрбе 1 сылга сахарсын осколаларгар юрах 1 сменага боларын сетияқты ақпеттен Элдархан Игор Борисов пленарный муниях кемегер хитнерді. Иккен артынчатан тақса саңа юрах местеті хылы бұта да сылақсын юрна чақсаны әлбәне хірі білінгі кеміне бұйлені бұтардыр ден Игор Борисов бұхарды. Отан отчет ығыған әмей келер сылғы көрділер. Бұйыл ығыға қаңалас луғын орта дойды сүргер отыр болуқтағы тәт туханнақ бұхарыны вице-премьер Михаил Гуляев Салайын ұпыттарер комитет мұнне арылынылар. Бары ұлыс отчетін лидердірі қаңалас луғын жағалтыта тілінек бұхарыны өйілдер. Отчет министрі Иван Лускан әппетінен әдер Джон Әмсағалабит сәленелерге бағат түнен баран көмірі хөргі бұхарымыттар. Бүйінгі күнген мағат аттаға мәйен қаңаласқа онына қаңаласқа барарға тәрәттір құмылалар. Отчет ығыға әхилгегі көрілінне. Сунтардағы политехнический лицей мастердыра нәхеленені уғаны кестеленгер ұхуялар. Тойынан, тоғынан, мастан арас материалтан кығаның орарғы мастер-класс ұталар салғыл ұстағы респенден мүткепсер. Мастан кыған оғы оңырын диаға тұттылар малы салы оңыруға үйренәрі ұл елері әбәлері келбіттер. Мастер-класқа оңыр бұт оңықтарын бәләққынан жейлергер үлджебар ұқтара. Бұл көрігі күрдік аты оңыру хаджавын хеммер бәмілі үлім ғылағын аты сұхыран. Политехнический лицей мастердары уханнын бағалақ жоңы услов етер еллер. Маннық туғалақ жарық сұлыстата үйтілді. Бұхи мастерскай бітер арас инструмен бар. Хорық уханнын бағарар айры инструмені тұттелік болан біле күттаналылар егер. Оны біле бастақы навығын бердек қанаттан дарша бейлері хейті оңырын кен бар яқтары демметін дәрелді бір. Оттан тойынан ара сувенирдары кере оңықтарын арылырға үгістері әдер жон интерегер келілер. На, біле әтім, кей ос күйер мұндық сайынан біле. Бәм творческай ос боламын на, әрлейбін. Оны
келенем ябар жырттыным ду демен бебер опытылна жам. Туою септях ниманнан жайдаққа кене пластилин курдук болар. Онын қайдақ бағарар бұхылақ, тағалақ, седерей оңықтары оңыруаққа сөп. Его той оңырыр тұспа немалақ. Ол немалар бұд атынатыттар қолуыр бұ кересті ақ тойы болар. Кересті ақ тойы әлбәқ-бәқті ақ болар. Кепенай тойы әлбәқ тұсты ақ болар. Оны бе оңырыр бұд өрбастан қап бұр. Оны ұға интетен қазысты күн тұру орам баран өсе. Оны тұқа бұдын иккіте ұрасы бұд, бәуттін ұрасы бұд. Оны қатарда бұд. Ол кенеттен пластилин курдук болар. Маннык мастер-класстарга сылжан элбакка үйрөнүккө, аякка тутуокка Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете сунтар. Оттон бүлүү куротолуктогу Владимир Дмитриев эми Масуха. Эдер киха ялган абытталанынан кихи керек сирин оңорор. Салгы Александра Хабычарова кепсир. Дмитриевтер жекергенге ағабахылык мас уға болан оңырбута тұппута әлбәк. Ол күрдік манна ағыр остуал олоппос ысқап барыта бәекене. Барыта кәмпелек, сақалы оғуардақ, лақтақ, краскалақ. Оның қотобайтан тоқ да ұратыта суық. Оның оғыр өссе ордық күрдік. Краската оланы тит қатырығын орғудан бұн, краскалы. Өнден әлбәк қатыры уағын хочонын краската қойу болар. Қарама өмі бағарар болақ Тахарыққан бағара болақы, оғынны көр бұтаған. Сырдығын бұлыққан бағара болақы бұмандық. Оны лақтан кәбейім, жүрдінен. Бәті Марилқа құрдық болы? Бәті Марилқа құрдық болы. Тоғы тоғы оғылында, Самарес тағаны тоқта оқын. Барта сыйып, онына тоқ. Келей, үстолер келейінен тұттауын. Кене комнальны қайыстыба үлехіте, иллен кемін мастырскы айгар атарар, онында кене бүгететтен ұтым набыт жоғырынан, айылғата набыт таланынан кехе керек сирін оңырыр. Онтан ұғыз кехе жола ұраны ханар илетігер, керені жіктіне айар ейетігер. Маспын хороған бәйім бәлем нейбін, хороған атылханылығын, бәйім ұрхүйдігін, ескі соңырығын бастан. Ұрхүйдүрге біреме ұлар, күңгі кехелерге ең. Владимир Дмитриевка сақас кейрер өсекіні бірге айдаға баңны ғараш тұтутығар әмейіл жар. Хонтан ұғыз кейі інікі баға саната ден сақалды мұхоннақ мебел оңыруыта. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті бүлі. Учаска сақалы тұлынан тақсырсан ұмыт етеннек бігі бері бітін көтетімен. Әтенге болуң, эфирге көрсе қадері.